านสกี้ซึ่งแน่นอนครับมองในแง่ความสัมพันธ์ไทยรัสเซียและผมก็อยากจะทราบความคิดเห็นของท่านทูตรัสเซียเกี่ยวกับเหตุการณ์ในโลกหลายเรื่องนอกจากไทยรัสเซียแล้วสิ่งสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นรอบโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องสหรัฐอเมริกาเรื่องจีนเกาหลีเหนือรัสเซียมีบทบาทสำคัญในเกือบทุกด้านของเหตุการณ์ประเด็นต่างๆในโลกนี้ฉะนั้นผมมานั่งกับทูตรัสเซียเพื่อที่จะสอบถามซักถามในหลายเรื่อง Ambassador, good afternoon. Thank you for having me again so we can discuss a lot of issues, especially Thai-Russian relations. Suthichai, good afternoon, and thank you for being with me. It's a great honor. Thank you. And a great pleasure to talk to you every time. Yes, always my pleasure to be able to ask you questions to get some enlightenment on issues that I think everyone is interested in. First of all, Thai-Russian relations. I understand that Princess Sirindon is in Russia at the moment as we speak. That's right. So your question about Thai-Russian relations is very timely and very appropriate. Yes. Indeed, Her Royal Highness Princess Mahachakra Sirindon is on a visit in Russia right now. She left for Moscow on Saturday, and today I saw her on the Russian TV program visiting the beautiful city of Sochi. Her Royal Highness toured the new Russian Education Center, Sirius. Yes. And later, Her Royal Highness will travel to Moscow and to St. Petersburg, where a beautiful traditional Thai mask theater performance will be staged on the stage of Mariinsky Theater, the famous theater of St. Petersburg, with a very long history and a pedigree among the ballet lovers. And I know that the Russian dignitaries, high-level officials will accord a very warm welcome to Her Royal Highness both in Moscow and in St. Petersburg. So my hope is that Her Royal Highness will be satisfied with the visit and will bring new impressions which will be different from what she learned about Russia 24 years ago when she visited my country in 1993. And I'm sure that Her Royal Highness will be able to see how Russia has changed over the last 24 years. This is one of the highlights of the year of celebrating 120th anniversary of our bilateral relations. And I'm very proud that within this year we had so many colorful, stunning, vibrant cultural events which brought the attention of the Russian people and the Thai people to the value and the history and the prospects of cooperation between Russia and Thailand. I'm very happy that this year we also witnessed a new development of our political dialogue. President Putin had a meeting with General Prayut Chan-o-cha in Xiamen, China, on the sidelines of the BRICS summit on the 5th of September. And this year we also had a chance to welcome Mr. Sergei Lavrov, Minister of Foreign Affairs of the Russian Federation, who visited Thailand in August. I would like to add a visit of the Friendship Group with Russia delegation from the National Legislative Assembly. They just returned back from Russia, where they had a very successful visit to step up interparliamentary relations between Russia and Thailand. Just to name a few,
But it was a very successful year in terms of our political relations. Our economic cooperation is also on the rise. Yeah. Our bilateral trade has grown more than 40%. The Thai statistics show even bigger figures. Yeah. And I'm very excited about the promising visit of our business mission in mid-November to assess, it's coming to Thailand, to assess the possibilities of investing in the Eastern Economic Corridor project. Okay, right. EEC. And we're also preparing a visit of the chairman of the Eurasian Economic Union in late November to discuss a possibility of signing a memorandum of understanding and paving the way for beginning talks on a free trade agreement between Thailand and the Eurasian Economic Union. So to cut a long story short, this year we really made progress in promoting Russian-Thai relations to a new level. And I think the jubilee of bilateral relations between Russia and Thailand gave us a unique historic opportunity to attract the attention of business communities, people at large, to the broad prospects existing in Russian-Thai relations. So I hope that next year we will see even more progress on all fronts, from political dialogue to security cooperation, to defense cooperation, to trade and investment cooperation, science and technology cooperation, tourism exchanges. Has the number of tourists gone back to normal? Absolutely, and we are heading for new records. Wow. Yeah. Last year, 1.1 million Russian tourists visited Thailand, and this year we've registered at least 32% growth in the first 6 months of the year. So there's a possibility of having 1.4, maybe even 1.5 million Russian tourists in 2017. And another thing which is making me happy is that more and more Thai tourists are traveling to Russia. Yeah. I guess that this is the result of your promotion through the Nation TV and the Nation newspaper. Both have been very kind to me and to my country, that urged Thai people to check out a big, cold country up in the north, where people with warm hearts. Warm hearts, cold weather, but warm hearts. That's true. But I think one of the main reasons for this very big improvement in the bilateral relations between the two countries is because of your personal role, very active, proactive role as ambassador. I wouldn't say so. I would say so, because I have met a lot of diplomats in Bangkok from many countries. You are one of the few very active, very friendly and warm sort of personality in the diplomatic circle. So I personally believe that your personal contribution has enabled the major improvement in the bilateral relations. You may be too humble to discuss that, but this is my own opinion about you. It sounds very flattering indeed, and I thank you very much for this compliment. But in fact, ambassador is only a representative of a president, a head of state in another country, and his effectiveness is presupposed by the position of the head of state and the government of his country. Sure. I'm
really privileged to pursue a very proactive and very constructive policy of the Russian president and the Russian government towards Thailand. And you are very open, accessible, so that we can always ask questions about the relations between the two countries and your opinion on world affairs, which I think is very constructive and useful to the Thai people in general. I'm open to any questions because I understand my mission as providing more information about Russia's stand on international issues, making Thai people understand better our policy, our interests, and maybe even to help Thai people to realize the reality of the modern world as it is viewed from the perspective of the Russian people, and that is 145 million people. And in addition to that, I can assure you that there are quite a few people in the world which are thinking the same way as Russians. So probably my vision of the story would help to correct the picture which Thai audience may have reading other sources of information or watching other TV channels. Right. So you have helped us understand at least your side or the Russian version of the big picture of the world affairs. How is Russia's role in Southeast Asia, in ASEAN, evolving now compared to 5-10 years ago? Is Russia more active in ASEAN, in Southeast Asia, and in Thailand in terms of the political role, your economic role? Because, of course, we are in the middle of the big competition between the United States on the one hand and China on the other. Where does Russia fit in this international equation in Southeast Asia? I guess that for the last 5 to 10 years, Russia's role in Southeast Asia has changed a lot. First of all, it was the time when Russia stepped up its efforts to refocus its attention from other regions to the Asia Pacific. It has been a policy of Russia for more than 20 years now, but only in recent years did we truly face the Asia Pacific region, branding this part of the world as one of the major areas of our efforts to streamline security, architecture, to integrate ourselves in the economic processes unfolding here, and also to engage my country with the people living in the Asia Pacific region and in ASEAN countries in particular. In May 2016, we invited leaders of all ASEAN countries to the beautiful city of Sochi that we already mentioned today. Her Royal Highness Princess Mahachakri Sirindon is in Sochi today. President Putin hosted a very fruitful summit and also had bilateral meetings with most of the Southeast Asian countries' top leaders, including General Prayut Chan-o-cha, Prime Minister of Thailand. We agreed to strive for building strategic partnership between Russia and ASEAN in the future. And now we are delivering on the agreement between the leaders of our nations to prepare conditions for this strategic partnership. We have built a very strong mechanism, a pyramid of institutions
to ensure the progress in our relations between Russia and ASEAN in many areas, from security to economic cooperation to people-to-people contacts. We signed a big number of agreements which lay down a very solid legal framework and basis for this cooperation. And yet another thing which was suggested by President of Russia during the Russia-ASEAN summit in May 2016 in Sochi is to start discussing idea of building a new economic partnership. We call it Eurasian Economic Partnership. Eurasian. This is a new integration project which, to our mind, lies on the surface of what is happening in Eurasia and the Asia-Pacific region. Russia with its Eurasian Economic Union, Shanghai Cooperation Organization, which now includes all major stakeholders in Eurasia, including Russia, China, India, Pakistan, alongside with the Central Asian nations. And ASEAN, 10 dynamically developing economies. Why cannot they join hands and harmonize their legislations, their economic practices, promote economic and investment cooperation? Of course, this is only a plan, which needs to be discussed in detail and to be implemented in practice. But we are not in a rush. We believe that with the consent of all 10 ASEAN countries, and the idea was warmly welcomed by the participants of the Russia-ASEAN summit, we can move to the realization of this project in the future. And now we already signed a free trade agreement with Vietnam. We are discussing a free trade agreement with Singapore. We signed a memorandum of understanding with Cambodia. And Thailand? Thailand is on the agenda. And I think the sooner we make a bilateral deal between the Royal Thai government and the Eurasian Economic Union, the better equipped we will be to come to another stage of the implementation of this project. Eurasian Economic Union, Shanghai Cooperation Organization, and ASEAN. And that will be the Eurasian, or we sometimes call Greater Eurasian Economic Partnership. Europe and Asia, a nice greater Eurasia, ASEAN, it will be included in the new, bigger scheme. Yes, I think it's absolutely feasible. It is supported by the governments of the relevant countries. It includes the One Belt, One Road project initiated by China, which we are now trying to harmonize with the Russian Eurasian Economic Union project. And as a result, we may have a new reality in the big, vast land of Eurasia. Again, this is not something to happen overnight. It will take time, but the tendency of strengthening cooperation between countries of the northern part of Eurasia and the southeastern part of Eurasia is obvious to all experts. The only thing we should do is to be consistent in promoting this mega project. One of the hot spots in world affairs these days is in the Korean Peninsula. And I've noticed that Russia and China are quite united in the stand about North Korea.
why the United States under President Donald Trump is trying to put pressure on North Korea and trying to persuade Russia and China to join the United States in this, trying to denuclearize North Korea. Where exactly is Russia standing on this issue on North Korea? If you allow me, suthichai, I would reformulate the state of affairs that you just described. Right. The problem that we're discussing now is not a North Korean nuclear issue. It is a nuclear issue of the Korean Peninsula and the degrading security situation in Northeast Asia. This is what everyone is talking about. Yeah. Because this is a very complex issue. And the nuclear weapons and the ballistic missiles of North Korea is only a part of this bigger problem. The situation has been evolving in a very dangerous direction recently, which made the whole international community to keep a close eye on these developments and try to do something to stop the crumbling of the world order in this part of the world. ผมมาชวนท่านทูตรัสเซียครับท่านคิริลบาสกี้คุยถึงเรื่องเกาหลีเหนือเพราะว่ารัสเซียเป็นประเทศหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญจุดยืนของรัสเซียต่อเกาหลีเหนือต่อสหรัฐต่อจีนในเรื่องนี้สำคัญมากท่านทูตอธิบายว่าปัญหาของเกาหลีเหนือเนี่ยเรื่องนิวเคลียร์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาความยุ่งยากในคาบสมุทรเกาหลีและในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือเป็นประเด็นที่มีความสลับซับซ้อนและไม่ควรจะมองประเด็นเรื่องนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือแต่เพียงอย่างเดียวเพราะประเด็นเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาเท่านั้น Yes so North Korea's nuclear weapon is only part of the problem you said Ambassador But the nuclear tests which were executed by Pyongyang recently and the ballistic missiles tests fired by North Korea raised a very heightened concern of the international community, resulting in a series of the UN Security Council resolutions. Russia was one with other members of the international community and members of the Security Council to strongly condemn nuclear and ballistic missile adventures of North Korea. We fully support all the UN Security Council resolutions and we will continue to abide by these resolutions. ท่านทูตบอกว่ารัสเซียต่อประนามการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือและก็จะสนับสนุนมติของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติในการที่เกาหลีเหนือทดลองขีปนาวุธและอาวุธนิวเคลียร์ชัดเจนครับ Yes. At the same time, I would like to draw your attention to the fact that all the UN Security Council resolutions, and they've been at least 7 in the recent years, contain a provision that Security Council urges all parties concerned to start talks to resolve the issue. And this has never been done. We've been only exerting pressure on North Korea. And now this pressure has come to a level where we actually exhausted all the possibilities of further pressuring the North Korea if we don't want the North Korean people to start dying in big numbers. นี่ครับท่านทูตบอกชัดเจนเลยครับแต่ว่าในมติของคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ย
ซึ่งมีมาแล้วประมาณ7 ฉบับเนี่ยมีข้อหนึ่งที่เน้นว่าให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งเกาหลีเหนือนั้นเนี่ยต้องเริ่มเจรจากันและบัดนี้เนี่ยแรงกดดันที่มีต่อเกาหลีเหนือเนี่ยได้เพิ่มระดับขึ้นมาตลอดจนถึงจุดที่ท่านทูตบอกว่าจะถึงจุดที่มันอาจจะเต็มที่แล้วเราไม่ต้องการเห็นประชาชนเกาหลีเหนืออดอยากและล้มตาย So you don't want the pressure to be so much that the North Korean people will start dying, right? That's true. And another thing that we have noticed, like everybody else, that no matter how big the pressure is, it does not result in reciprocal steps taken by the North Korean regime. ไม่ว่าแรงกดดันจากฝ่ายสหรัฐหรือในมติคณะมนตรีความมั่นคงจะกดดันเกาหลีเหนือแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลให้มีการตอบสนองโดยฝ่ายเกาหลีเหนือแต่ประการใดหมายความว่ากดดันให้เจรจาก็ยังไม่มีการเจรจาฉะนั้นก็แปลว่าแรงกดดันทั้งหลายแหละไม่มีผลในทางที่พึงประสงค์ We have also observed a vicious circle of provocative measures taken by North Korea on the one hand and the United States, the Republic of Korea and Japan on the other hand. While North Korea is firing missiles and testing nuclear bombs, the United States and its regional allies are stepping up the military exercises in the vicinity of North Korea, which North Korea believes as a provocation and almost the announcement of a war against North Korea. So this vicious circle should be stopped. นี่ครับคือท่านทูตบอกว่านี่คือวงจรแห่งความชั่วร้ายทั้งสองฝ่ายทั้งเกาหลีเหนือขณะกันทางอเมริกาและพันธมิตรคือญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยต่างคนต่างก็ยั่วยุซึ่งกันและกันเกาหลีเหนือก็ทดลองขีปนาวุธทดลองนิวเคลียร์ต่อเนื่องขณะที่สหรัฐและพันธมิตรเกาหลีใต้ญี่ปุ่นก็ซ้อมรบและเพิ่มระดับของการซ้อมรบเพิ่มขึ้นก็ทำให้วงจรชั่วร้ายนี้มันดำเนินต่อไปสิ่งที่รัสเซียอยากจะเห็นท่านทูตบอกก็คืออยากจะให้วงจรชั่วร้ายนี้หยุดไป How do we put a stop to the vicious circle? First of all of us need to recognize that the nuclear issue of the Korean Peninsula can be resolved only through political and diplomatic methods. ก่อนอื่นจะต้องยอมรับก่อนว่าทางแก้ปัญหานี้จะให้เกาหลีเหนือหยุดการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นั้นก็คือผ่านการเจรจาทางการเมืองและการทูตเท่านั้น So only political and diplomatic discussions could lead to a settlement. Absolutely. There is no military solution to this issue. Any attempt to resolve the problem through military means would lead to a catastrophe of enormous proportions, which will cost hundreds of thousands of lives in the Korean Peninsula, in the neighboring countries, and will be catastrophic for the whole world. ท่านทูตย้ำนะครับว่าไม่มีทางแก้ปัญหานี้โดยทางทหารความพยายามใดๆที่จะแก้ปัญหาเกาหลีด้วยการทำสงครามหรือทางทหารจะนำไปสู่ความเสียหายอันใหญ่หลวงอาจจะหมายถึงชีวิตที่ต้องสูญเสียเป็นหมื่นเป็นแสนผลที่ตามมาเป็นพยันตรายอย่างร้ายแรงที่สุดครับ As a result, Russia and China decided to take the lead and issued a joint statement of July the 4th this year. This statement laid down a roadmap of a possible solution of the problem. And วันที่ 4 กรกฎาคมจีนและรัสเซียได้ออกแถลงการร่วมมีข้อเสนอที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาคาบสมุทรเกาหลี What does the statement say? The statement makes a very
reasonable assessment, analysis of the situation in the Korean Peninsula and in Northeast Asia, and suggests that all parties concerned take on board the Chinese idea of double freeze and parallel progress. ข้อเสนอของจีนและรัสเซียในแถลงการร่วมวันที่ 4 กรกฎาคมคือการใช้คำว่า double freeze double freeze หมายถึงการแช่แข็งทั้งสองฝ่าย double freeze and parallel progress แปลว่าให้มีความก้าวหน้าพร้อมๆกันไปคือหยุดเกาหลีเหนือหยุดทดลองอาวุธนิวเคลียร์ทางสหรัฐหยุดการซ้อมรบนั่นก็คือ freeze ทั้งสองฝ่ายแช่แข็งทั้งสองฝ่ายและ parallel progress แปลว่าและให้ก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน so freeze and then progress together. Yes. In my hands, I'm holding this statement, which says the DPRK, by way of a voluntary political decision, announces a moratorium on the testing of nuclear explosive devices and ballistic missiles. นี่คือแถลงการร่วมเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับน่าสนใจมากที่ท่านทูตให้ดูเนี่ยก็คือรายละเอียดของข้อเสนอเลยครับว่าข้อแรกก็คือว่าเกาหลีเหนือโดยสมัครใจเนี่ยให้ระงับ moratorium คือหยุดชั่วคราวการทดลองขีปนาวุธ yes while the United States of America and the Republic of Korea should accordingly refrain from large-scale joint exercises. และอเมริกากับเกาหลีใต้จะต้องระงับการซ้อมรบขนาดใหญ่ที่ได้ทำมาตลอด so double freeze North Korea freezes its nuclear test and the United States and South Korea freeze their exercise. Simultaneously, the conflicting parties begin talks on principles of their relationship, including non-use of force, renunciation of aggression, peaceful coexistence, and also start negotiations on denuclearization of the Korean Peninsula. ก็แปลว่าพอระงับทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยก็เริ่มการเจรจาในหลักการของการแสวงหาทางออกอย่างสันตินี่ก็คือข้อเสนอของจีนและรัสเซียที่ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อนำไปสู่การหาทางออกจากวิกฤตของคาบสมุทรเกาหลีโดยเน้นว่าไม่มีทางออกทางทหารอย่าคิดว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ด้วยทางทหารท่านทูตรัสเซียยืนยันให้ผมมีเอกสารว่านี่เป็นข้อเสนอทางการ so this a suggestion from Russia and China was released on July 4th. Yes, and we reiterated this suggestion during the meetings that took place in New York during the 72nd session of the General Assembly. We made one step forward in our proposals. We believe that at the same time, the stakeholders should jumpstart negotiations of a broader scale on building a reliable security system in the Northeast Asia. ข้อเสนอเพิ่มเติมจากรัสเซียซึ่งก็นำเสนอในที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติที่เพิ่งผ่านมานะครับว่านอกเหนือจากที่เสนอแล้วเนี่ยให้เริ่มต้นมีการเจรจาในภาพกว้างเพื่อให้มันมีระบบความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ covering the whole northeastern part of Asia. That's true. That means China and Russia, Japan, Korea, South Korea, North Korea also covered under this security arrangement, the new security arrangement. This is something that we need badly because if we remember history and if we look at the Asia-Pacific region, which lacks solid security system, but still we have ASEAN, we have Bali Treaty, we have
multilateral organizations where they discuss security issues, but in Northeast Asia, unfortunately, we have nothing. The only thing we have is 1953 Armistice Agreement. 1953 Armistice, yes. which is putting putting an end to the Korean War. But it has not. It's not a full stop. It's a comma. It's a comma. Yes. 1953 เนี่ยสงครามเกาหลีมีเพียงการลงสัญญาสงบศึกชั่วคราวนะครับถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการประกาศว่าสงครามสิ้นสุดแล้วนะครับตั้งแต่ 1953 ฉะนั้นท่านทูตรัสเซียบอกว่าจำเป็นจะต้องมีระบบความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือก็คือทั้งจีนรัสเซียเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเนี่ยให้มาพูดหาทางที่จะสร้างความมั่นใจว่าจะไม่เกิดศึกสงครามเพราะว่าในภาคอื่นๆของโลกเนี่ยมีความข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงอะแต่ว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยยังไม่มีซึ่งเป็นจุดที่อ่อนไหวจุดที่เปราะบางที่สุดในขณะนี้เลยครับBut so far, no response from North Korea or from the United States. I would be very cautious about saying that there is no response. Of course, we fully understand that it will be extremely difficult to realize this positive scenario, a comprehensive solution of the Korean Peninsula nuclear issue and the establishment of a security system in Northeast Asia. But we already see some positive signs. Russia is in constant communication with all parties, with China, with the United States of America, with Japan, North Korea? with the Republic of Korea, and with North Korea too. A delegation of North Korean Foreign Ministry visited Moscow last week. And we had consultations. At the same time, the Secretary of State of the United States visited Beijing the other day. Yes, Mr. Rex Tillerson was in Beijing. We noticed some encouraging statements made by Mr. Tillerson. He said that the only intention of the United States is the solution of the nuclear issue. The United States have no intention to throw the government of North Korea. No regime change. No regime change. And another thing that we noticed in the statements made by Mr. Tillerson was that he assessed the situation in the region as overheated and suggested that everybody should come down a little bit. ครับท่านทูตบอกว่าเพราะผมบอกว่ายังไม่มีการตอบสนองจากสหรัฐหรือเกาหลีเหนือเลยข้อเสนอของจีนและรัสเซียท่านบอกว่าอย่าเพิ่งมองโลกในแง่ร้ายเพราะว่าความเคลื่อนไหวบางอย่างน่าสนใจก็มีรัสเซียก็ติดต่อกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อพิพาทนี้อยู่เป็นระยะล่าสุดนี้ก็มีคณะจากกระทรวงต่างประเทศเกาหลีเหนือไปเยือนมอสโกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็เป็นเรื่องใหม่น่าสนใจขณะเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเร็กซ์ ทิลเลอร์สันก็ไปเยือนปักกิ่งเมื่อเร็วๆนี้เช่นกันท่านทูตบอกว่าสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศทิลเลอร์สันพูดในปักกิ่งก็น่าสนใจว่าไม่ต้องการจะเข้าไปล้มรัฐบาลของระบอบการปกครองของเกาหลีเหนือต้องการเห็นให้มีการเจรจาต่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยเย็นลงBut President Trump, in his tweet, said, Mr. Tillerson, don't waste your time talking to the little rocket man. We have tried for 25 years. All the past presidents have failed. All the past U.S. presidents have failed. He mentioned Clinton, George W. Bush, Obama, they all failed. He would not fail, meaning that President Trump is not interested in talking. So, Russia's attempt to try to bring about a peaceful solution is not going anywhere with President Trump. Suthichai, as you know, I'm not only a diplomat, but I'm a historian. Yes. And if you browse through the history books, yes, you will find out that the issue of the nuclear weapons in the Korean Peninsula
has a long history, and there were many episodes in this history, failures and successes. Yeah. And I would like to focus on the success side of the story. Right. There were indeed several efforts to resolve the issue and to find a way for normal relationship between all countries, including North Korea, its neighbors, and the United States. Yes. And some of them were very successful. Among them, the agreement of 1991, when North Korea signed an agreement with the International Atomic Energy Agency. Yes. And as a part of a deal, the United States declared that it would stop team spirit military exercises. Oh, yeah. 1991. Right. And in 1994, there was another big crisis in the Korean Peninsula, but it resulted in an agreement that the United States and other stakeholders would join hands and create the Korean Energy Development Agency, Yes. which was established in New York. And it started to finance and to build light water nuclear reactors for North Korea. Another highlight of the success story was September 2005, Yes. when the joint statement was issued within the framework of the six-party talks. Yes. So we have so many bad stories and good stories that we have a variety of options to choose. And we can choose from the good stories, right? We don't have to choose from the bad stories. no matter how difficult it would be to establish peace and normal relationship between all the ท่านทูตน่าสนใจท่านทูตบอกท่านทูตไม่ใช่นักการทูตอย่างเดียวนะเป็นนักประวัติศาสตร์ด้วยในประวัติศาสตร์ของเกาหลีเหนือเกี่ยวกับเรื่องอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยมีทั้งเรื่องที่ประสบความสำเร็จและที่ล้มเหลวท่านทูตบอกเอาเฉพาะที่เป็นเรื่องดีๆเรื่องที่ประสบความสำเร็จเนี่ยตั้งแต่1991ก็มีข้อตกลงที่เกาหลีเหนือยอมที่จะลงนามกับหน่วยปรมาณูเพื่อสันติของสหประชาชาติที่เข้าไปพัฒนา1995ก็มีข้อตกลงที่สหรัฐและสหประชาชาติเกาหลีเหนือก็พร้อมที่จะจับมือในการพัฒนานิวเคลียร์แต่ว่าเพื่อสันติ2005นั้นมีการประชุม6ฝ่ายแต่แน่นอนตอนหลังเกาหลีเหนือก็ walk out เดินออกไม่เจรจาด้วยแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยท่านทูตบอกว่าก็เอาตัวอย่างสิในอดีตเนี่ยที่มีผลทางบวกเพื่อจะนำมาปรับใช้หาทางออกกับปัจจุบัน So you think that all these good stories can be used as examples of designing a new success story? Well, of course, this new success story will be a different one. Yes. But we should learn from the past. And yet another thing that all of us should have is honesty, integrity, Yes. commitment, Sincerity. Remember Billy Joel had a very good song, Honesty is such a lonely word. Everyone is so untrue. Honesty is such a lonely word. All the thing I want from you, something like that. Yeah. So honesty is the best policy, you think? I think we all need that because without mutual trust, it will be very difficult to convince North Korea that nobody wants to hurt this country, nobody wants to undermine its political stability, to change its government, to interfere into its home affairs. Guarantees from
big countries, first and foremost from the United States of America, of the non-use of force or no threat of use of force against North Korea is badly needed. And of course, we need to strive for the establishment of normal diplomatic relations between all countries. Normal, yeah. Yes. As you know, there is no diplomatic relations between the United States and North Korea. No, it's not normal. It's not normal. We should come to normality. This is the goal. ท่านทูตย้ำครับว่าเราก็เรียนรู้จากประวัติศาสตร์แล้วก็เอาสิ่งดีๆมาแล้วก็มาออกแบบใหม่สำหรับการแก้ปัญหาครั้งนี้แน่นอนการแก้ปัญหาครั้งนี้แบบใหม่ก็จะไม่เหมือนเดิมแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็จะต้องมีความจริงใจ honesty ท่านพูดถึงความซื่อสัตย์ต่อกันแล้วก็ยังอ้างถึงเพลงดังว่า honesty is such a lonely word ว่า honesty นี่ความซื่อสัตย์นี่เป็นคำที่น้อยเหงาโดดเดี่ยวเหลือเกินน้อยคนนักที่จะมีมันแต่ว่าถ้าจะแก้ปัญหาระหว่างประเทศเนี่ยต้องมีความจริงใจและความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน trust คือคำไว้วางใจซึ่งกันและกันก็เป็นเรื่องสำคัญท่านทูตเน้นนะครับว่าเราไม่ต้องการเห็นใครเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของเกาหลีเหนือไม่ต้องการเข้าไปล้มล้างระบอบของเกาหลีเหนือต้องการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากกว่าที่สำคัญคือให้มีความสัมพันธ์การทูตอย่างปกติ normal relations ท่านทูตหมายถึงว่าสหรัฐกับเกาหลีเหนือทุกวันนี้ไม่มีความสัมพันธ์ของทางการทูตปกติฉะนั้นสำคัญก็คือต้องกลับมาสู่ปกติพอความสัมพันธ์ปกติแล้วก็สามารถที่จะไปมาหาสู่ต่อรองเจรจากันฉะนั้นต้องเริ่มที่ตรงนั้นคือการที่มีความสัมพันธ์เป็นปกติ President Putin said that the North Koreans would rather eat grass than to stop testing nuclear weapons, which means that President Putin is very convinced that North Korea will never give up its nuclear project. Well, it's a matter of negotiations. It's a matter of the art of diplomacy. Of course, we will never recognize the nuclear status of North Korea. We believe that North Korea should return to the non-proliferation treaty. Yes. And we will be working very hard to achieve this result. But we need to face the reality. And 7 or 8 UN Security Council resolutions that we adopted and we support are not working. No. We have to face the music. But the conclusion that we should draw from this reality is that we need to find a new solution, maybe some unorthodox solution, some new ideas, some bold steps on part of some countries which are involved in the process are needed. I would like to quote my foreign minister, Mr. Lavrov, who said that in a difficult situation, close to a real fight between two nations, the one who is stronger and who probably is wiser must do the first step. Must take the first step. Yes. So I think this is where we are now. The situation is so dangerous. We're so close to a real hot war that somebody needs to take the first step, to take the initiative, to take the lead, to say the first word which will be followed by the chain reaction. And we sincerely hope that this wisdom will prevail. ผมบอกท่านทูตครับว่าท่านประธานาธิบดีปูตินได้พูดเอาไว้ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยกินหญ้าดีกว่าที่จะหยุดทดลองนิวเคลียร์ท่านทูตบอกว่าเรื่องนี้ต้องเจรจากันรัสเซียจะไม่ยอมให้เกาหลีเหนือมีนิวเคลียร์แน่นอนนี่คือจุดยืนที่ชัดเจน
และรัสเซียได้สนับสนุนมติของคณะมนตรีความมั่นคงในเรื่องนี้อย่างชัดเจนมาตลอดแต่ขณะเดียวกันตอนนี้การเผชิญหน้าระหว่างเกาหลีเหนือกับสหรัฐเนี่ยขยับเข้าไปใกล้สู่จุดสงครามมากขึ้นทุกวันถ้าไม่มีทางออกที่ดีกว่านี้ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหาแนวความคิดใหม่ๆต้องมีความกล้าหาญที่จะคิดนอกกรอบเพื่อจะหาทางออกใหม่ท่านทูตอ้างถึงคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียมิสลาฟรอฟบอกว่าในการเผชิญหน้าระหว่างสองประเทศที่ใกล้จะสู่สงครามแล้วเนี่ยประเทศที่แข็งแรงกว่าประเทศที่อาจจะฉลาดกว่าจะต้องเป็นประเทศที่ทำก่อนแสดงท่าทีก่อนจึงจะทำให้ปัญหานั้นหลุดออกจากวิกฤตได้ในที่นี้ท่านทูตบอกว่าก็ชัดเจนถ้าผมจะตีความเองก็คือว่าระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือเนี่ยสหรัฐแข็งแรงกว่าแน่นอนก็น่าจะฉลาดกว่าฉะนั้นจึงควรจะเป็นประเทศที่ริเริ่มความเคลื่อนไหวสู่การแก้ปัญหาก่อนทำอะไรพูดอะไรบางอย่างที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาก่อน So today the situation is not very hopeful but there's at the same time no pessimism among diplomats. Again, the way to peace and security in Korean Peninsula, in Northeast Asia, may be very difficult and very long, but it is not an excuse not to take the chance. We should do that. ผมบอกท่านทูตว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่ในสถานการณ์ปัจจุบันท่านทูตบอกว่าเป็นนักการทูตต้องไม่มีคำว่ามองโลกในแง่ร้ายแล้วก็ยังไงก็จะต้องมีทางออกเราจะต้องพยายามเต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ให้จงได้ ASEAN does ASEAN have a role to play in trying to find a solution to this crisis do you think I guess this is the big issue of the whole international community. We should be committed to the UN Security Council resolutions. We should implement the provisions of the resolutions, exerting pressure on North Korea internationally to convince the government of North Korea that their actions and their desire to obtain nuclear weapons and to their actions in violation of the international law and the UN Security Council resolutions are not supported by anybody. So this is the role for all the members of the international community. But what is going to happen next? It is very difficult to say. I noticed that during the first week of the UNGA 72nd session, of course, the issue of the aggravation of tension in the Korean Peninsula was intensively discussed. And there are quite a few nations who appealed to the UN Secretary General, requesting him to provide his good offices. And of course, the question is very difficult. It needs consultations, quiet diplomacy, and the Secretary General was very cautious about giving any promises to anybody. But he agreed to consider this proposal. And maybe this will be one of the options that the international community will take. Maybe not. We do not know. ผมถามว่าอาเซียนมีบทบาทไหมครับในการจะช่วยแก้วิกฤตเกาหลีเหนือท่านทูตบอกว่าเป็นเรื่องของประชาคมโลกทั้งหมดและในมติของคณะมนตรีความมั่นคงก็กำหนดเอาไว้ชัดเจนว่าจะต้องมีการเจรจาในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งนี้ครั้งที่72นี้ก็มีหลายประเทศพูดถึงเรื่องเกาหลีเหนือและขอให้เลขาธิการสหประชาชาติคนปัจจุบันเนี่ยมีบทบาทในการพยายามสมาน
ไมตรีหาทางให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาร่วมเจรจาท่านก็รับปากจะไปทำก็คงจะเป็นบทบาทของเลขาธิการสหประชาชาติแต่ว่านี่จริงๆแล้วเป็นเรื่องบทบาทของประชาคมโลกทั้งหมดเลย So we hope that things will turn out fine and that war can be avoided because war would be very catastrophic as you said, Ambassador. I agree. But Thailand, Russia, we are still good friends. We're good friends, and we share a lot of views and opinions and positions in terms of our analysis of the international issues, regional issues, threats and challenging the world is facing today. This is why we are upgrading the level of our coordination in the international arena, first and foremost in the United Nations, in the regional organizations and fora. And I think it is mutually beneficial to have more consultations, more dialogue, more joint actions in the areas where our national interests overlap. And my viewpoint is that such areas of our common interest are very, the number is very high, and we can work on many issues and in many regions. So I'm very hopeful that Russian-Thai foreign policy cooperation will be increased in the years ahead. ครับปีนี้เป็นปีครบรอบ120 ปีความสัมพันธ์ไทยรัสเซียนะครับเป็นปีที่สำคัญมากท่านทูตเล่าให้ผมฟังถึงกิจกรรมทั้งทางด้านเศรษฐกิจการพบปะท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ก็พบกับประธานาธิบดีปูตินที่เซี่ยมเหมือนระหว่างการประชุมบริกส์ที่ประเทศจีนเมื่อเร็วๆนี้มีคณะสสไปเยี่ยมเยือนกัน2ประเทศนะครับสมเด็จพระเทพรัตนสุดาก็ท่านก็เสด็จรัสเซียอยู่ขณะนี้เป็นการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันยาวนานทั้งทางด้านการเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจประชาชนต่อประชาชนและทางด้านวัฒนธรรมและท่านทูตคิริลบาสกี้ก็เป็นทูตรัสเซียที่เปิดเผยที่มีความเป็นกันเองพยายามส่งเสริมความสัมพันธ์ตั้งแต่ผมได้พบทูตรัสเซียมาท่านทูตคนนี้แหละครับที่เข้าถึงง่ายตอบคำถามและพร้อมที่จะนั่งถกกันถึงประเด็นของการทูตระหว่างประเทศไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่ว่าเป็นการสามารถสนทนาเสวนากันอย่างตรงไปตรงมาได้ทีเดียวครับ Thank you, Ambassador, for receiving me today. Thank you for your questions. Thank you, sir.